We the best. Ganda nito. Going pala, going. Ganda nito. Colorway na to. DJ Khaled. How much is this? 499. 499? Yeah. 499, okay. Ah, here. 499. 499 pala to. Made in ano ba to? Ganda ng ano niya. 499 pala to. Made in China. Ay, ito. Jordan 5 Retro. 8, size 8 pala to. Made in China. Ganda oh. 499. Ganda nito. Ngayon ko lang nakita tong Jordan 5 na to. Ganitong style. Yan oh. Ganda. Diba?